share apa ini boleh mah tumanau kai kita tahu pena pemana kita DJ ke mau mana ngau ko ngabe tai ni ta kamata DJ di kai kita tahu DJ tu mai pas boleh tak boleh boleh tahu ông siêu tôi mày là phải nói bài em chúng ta ta bị tôi tao muốn chịu họ không phải mày tao đến người tao về phê người tao về phim ông hoa là em về phê thì cần tôi mày nói bác bao ồ
kore ki ai. Hangai ko loto ko imi. E lawa ke mai ha usea te ki ai kona ke kau kamata kau kol kalama. Aia ko hangi pe ko laki ki ai, kau kol kalama e awani, e kau hen, au inga pito ko e kau kua taha, kai pe he koki e kau pintu noa. Kai kai te kau, tuka te kamu. Hello, my friend. Hello, my sister. Where's my brother? Kai ko kore peheng mukata. Mo mea mai pe ko sia ta pa ko mo mea mai kia pe ta ta pe mo mea mai ki lo kien ko tui pe dai pe ta ma wa pe ki
mai ka ure o kore o mea mai kia pini wa ka mea pini o hui ngō ke tau papa o kuri se stoma o wake pa o whanga a o ki heri ki no pepereti o e kau o ka te taki o mea mai fia o mo mea mai o kore o mea mai sing heri o ki tia koe o ki heri e mea koe jisei ka laki pe jisei e tau heri ia e tai ia e tau apa ko ki kuwasi firi pe kuwasi hara o ngā te hea kuwai wa Sei, e tam te tau pe, o kore pe ki sei, a tā mai pe whaka pe lau, o whāwhia tu tolu, o mea pe ki lau. Mea mai ko kore pe ko sia ko ni ata apito anga ko mena la me ni ko ata ta le ri ni ko kore ko ta ku ila ka bolo le me mai ko bana ko kore ke dau paspaso doa
Asia. Oh. Ada beda pakai ni, pakai siai, oku mahuinga apito ia Apolos kape kape. Sai kamai beli mau ingat itu, dia boleh beli mau beli di luar beli, apa ini, apa ini, mau pinggul, mau kita apa, boleh mai, untuk apa panjang untuk apa, atau mau polos saya, yang telah pakai ujian, oke tialah. Pai na mali ko tupe mai pai ka pure ke tokta tuilan polo ki atiau pangofua ki hona tataki atu ai ko balama e pai mali ko ni te u kore ki akawa ai lani e de lava ki ne pai a alea ko ne pai hale tai kali ko balama pai mali ko tu ya ki akawa ai lani sai ko kore pe ki mo ke pa ko o mo ilo pe fo ki ba ho ni fo ki ko afu ke ni ai pefte ai ba ta wa ta wa ba ya ka pe fo ki ka Apolos la ya fi i a ho ni o ta wi he ni ko ilo o inga pe to mo me mai ko ta wa ta ai o me fi de ko ni ko mo la ya fi ka pe fo ka Apolos ayah ni kalau tak fitoa. Okole fa mari ko ni kalau tak ono loa. Okole fa mari ko ni ke tau pas ko toa. Da te fa ire mahedi ke me amai Apolos ayah ka te ko ofifine ko mola ayah fi ke ta mai mo ne fa. Pa okole ko ni ke kiche kai ma ko fas. Fa mari pasi algo toa, uma facial, eu prefere ba. Ai mi goje na me mai ko kore ke bo me ko to ko luma, ka utai tai dele. A Apolos la ya ka behe ya moala la ya tu hono peste ne ka wa taha. Pa mari ko ni ko ni ka mai mas.
family, lawan kita fatahan, kasih kau ini, kita kau fafia, birthday, hope kita unono apolosi, kalau foki yang wala, hosia, hota uataha. Kau fatah popito ke tu langi, kau ingat faham kau ya honi, ni orang nak talak di bemu, kau hono faham kau be. Ya kau fatah pot bendi kia timami, kau malah hoki, kau fatah pot je pule balfonwa, kau mahu si kau fasikal, mu amanati ke tahuati. Ai tahi ni fai ahoi e ko famalo atu da te motor no botoa a be famalo ke fai e tamai a be foki ke fai e fai mulawa mai he ahoni ke tau fafefia ai hokosia e moala no tau ataha a be foki a polosi ai hokosia no tau no furu. Ko eiki na te whai no tatapi mai ki moua, ni ka iaha moiwi, ka iaha mo malohi, ka koe whakahau pe ahoni, homo sia homo tau, ko eiki pe. Te utoni ke tau whawhetare mo whamalo, e ofalahi mo whai he otoa, mao mo ui, tau mo no whanau mai ki moua, e whunga mamani, ko hai ne whakasisi ia ai ofa ko whai he o tua maki moa. Ko koe whamuri mole hatoni ka te moto. Ka kia harea tō ki tu. Tai wheu mo tai tau, ko koe whamuri mole ata. Ka ko hufanga he o tu. Ko ia te hotau hao anga. Tau ilo whamapau. Ko lotu bena hau mo e di, e tau lotu ka tau mo uiai. E whawheta, na iri kumu pedia, pe lava, no tata a, e tau mo uia o tau tuuta e whiafkoe. Koia pe ki lea wha nau, pe kou kore whamure mo lea. Nā tō ki tu, kou ngā ngā tō pai pai, kou tu au wha, maulava, saya berpakai ini, aku adalah bagian dari sana itu di Pulau Bule, betul-betul aku adalah hulu. Jika tamu ke whakahoko te a asilika o pakoni o me hiri ani ke whai atu e hini ia ka hiri a e whai e lotu ia hiri ko ia te ahua mai tamai le wani te alawa turenga lewa ngahi wesi o tōtoho mai me he te wholofola ia whai ono whakatāpui ko tau mai o eiki mo e kaunanga ko ni pe hiri e pato ki whai atu manolotu o na aho pe a keresi ka ko tau o sia e o wau whalau maari o wai fōku manopini e pe te ika o sratu ka te aha mo to laianga kau ta imi te wai pe resi ko ni whai mo fua uo wa tolu ko imi tango fua uo wa tolu imi ko imi tango fua whakawhetai e eiki ho o whalahi e ko ke manatu i ai tu tamaki uo ua tolo e hini ko e mitango fua e kamata e tau lotu whawhetai ki o tau e ki whawhetai e ki ho whalahi e ko ke manatu i ai tu tamaki
whawhetai e tirerei. O tokanga I mai e maungo ueni. Whakawhetai pehe o whane pehe, e na e kai awhe e au mate.
Kuhinga Amaya, Manafua, Tapia, I offer e tamai malo au pito o manpe ai o famiri manpe si ka ka o famiri a pito no ile fa o hawa e si mangwa e mahi pe mo ki mato ko pe I fa no ile ya ko e ko ka mata ngai nga o ko ma fo a he mata ma mari ai mai mo te tanga ke la longi ai ngau e o te ke fai he o mama fai e I fa mo le mo kai kau ai a fiona ko ha ma ko ka ko e mautangi ki ho a fio ke tanga o te mo mo fiona e tau feo fia pe a mo ko I he roto rotonga o polo kala mai o mua na hiri kai whai beo tai ngata e negi. Tau mai a ke whamano ai kakai ki a Sihova, koe uhi ko e ni ala wha. Pea koe uhi ko e ni ngahi ngā o whāwho I whānau ai kanata. Ke tumu ke ngau kei laulau ati ai ngahi kei laulau o whawhitai. Mo whakaha e ni ngahi ngā o e I whiwhia. Robi nau tōru o ku alu hifo ki he tahi e ngahi waka. Mo whai ai ngā oe I he ngāhi mai lahi, o ku nau mamata ki he ngāhi ngā oe ai Sihova, mo e ngāhi mea whakawho I he moana. E o ku whekau ea, pea o ku whakatupu ai matangi, mārohi, ai a ku tupu ake ai ono ngāhi pea o. O ku nau alohake ki he langi, o ku nau toe alohiko ki he ngāhi mea tō, o bela, o vai o nau lau marie, koe uhi, koe mamahi. O ku nau kāsipa, pea kue o hange, koe tanaka kona. Pea kua more, o nau kotokotoa pe. O ku nau tokitan Ia Sihova, I he nau tūnamaki. Pea o kune omi, aki nau toru mehi he nau ngahi mamahi.
o kone ngau i ai a wha ke tofu ki. Koia o ku ikai ngau e ai koe hono pe au, pea o ku nau toki fie koe uhi, o ku nau fie maari e ai, pea o ku ne omia ki nau tolu, ki he taulanga ko nau kori ki ai. Te uhanga ke hoku mata ke ngahi moonga, ai au ku hau mea i hoku togoni, hoku hau hoku togoni mea sihoa, ai anene ngau si ailangi mo mamani, e ikai tupu eia ke hiki hoa e, oia o ne tau hikoe e ikai ture moheia, wakai oia o ne tau hi aisileri e ikai tene ture mohe pe mohe. Ko si hova koho tau hi, ko si hova koho whakamaruia i hini mato matau. E ikai tā i koe e he laa i he aho, pe e he mahina i he pō, e whakahau i koe si hova, me he kovi kotoa pe, tēne whakamo'u i holau maari e tau hi e si hova, o alukiru ha, moho o riu mai me he ahoni pe a tāngata. Ka pau e ikai langa e si hova ai whare, oku tae aonga ai ngāu e anau toru oku nau langa ia. Ka pau e ikai tau e si hova ai kolo, oku tae aonga ai ai tangata reo, oku tae aonga o moutu hake hei pe, monofo pe o fuoloa i he pō ke kai ai mā o e mamahi, e oku ne whaki ai mohe i he ne pere, wakai, koe whanau, koe tohia mea si hova, pea koe fua o e manawa, koe ne totongi, hange koe ngahi ngahau i he lima, o e tangata mālohi, oku pehe ai whanau ai talawou, oku monu ia ai tangata, ai oku whanu e ne hōwhangahau i e te kinau tolu, e ikai te nau mā, ka te nau rea ki he ngahi whiri i he matapā. Ko tauhia si hova e ikai te masiva. O kune whakatokoto au i he ngahi ngau e lau mā ui ui. O kune takati au ke vewai o kutafe maari e. O kune whakamou i hoku lau maari e. O kune takati au i ngahi hala ko e mā o ni ko hi ko hono huawha. Io, ne ongo e kue vewai he te rea malu e mate. E ikai te manawahe ki a kohi. E ukiri a te au, o wākau mo ho tokotoko o kuna whakawhi e maari e hi au. O kuke teu ai ke inanga maaku i he ao kunga i whiri, o kuke pani aki ho hulu ai lolo, o ku whonu mahu o hua i pui pū. Ko e mooni e mui ai te au ai lelei moi alo ofu, i aho katoa peo e kumo ui, e a te unofo i e whare o siro wā, o lau kuonga. O hui ai ono kuonga o i mea kotoa pe, ko e aho ki he ngāu i kotoa pe i he lalolangi, ko e aho ke whanau, ko e aho ke mate, ko e aho ke tō, ko e aho ke tāki ai a kua tō, ko e aho ke tāmatei, ko e aho ke whakamoui, ko e aho ke holoki hifo, ko e aho ke langahake, ko e aho ke tangi, ko e aho ke kata, ko e aho ke tangi lau, ko e aho ke mee, ko e aho ke ria ke ngahi maka, ko e aho ke tāna ki whakataha i ngahi maka, ko e aho ke whaafua, ko e aho ke wāmamao, ko e aho ke mau, ko e aho ke more ai, ko e aho ke kukumau, ko e aho ke ria ki atu, ko e aho ke mae hae, ko e aho ke tui, ko e aho ke whakalongolongo, ko e aho ke rea. Ai whanau mo talango fua ki ho mo mātua i he eki. He oku totonu enu.
Whakapapa ki ho tamai mo whae. Ko ula ki whekau ia pia iai tala o wha. Ko uhi ke rere ki a te koe. Pea ko uhi ke ke mou i whokoloa i e whonua. Pea ko ki mou tolu ai ngahi tamai. O ana mou whakatupuriri ki ho mou whanau. Kai tau ki a ki nau tolu he ako nak. Mo i whakapoto ki he ki. Pea nai whola si hova ki a Mosese o pehe. Ke rea ki a Elon. Mohono ngahi whoha o pehe. E pehe ho mou tāpua ki a whanau a Iseri. Pea te mou pehe ki a ki nau tolu. Ua tuku, e Sihova, e ulo hona koko ngā ki a te koe, o ne alo ofa ki a te koe, te hiki hake e Sihova, a hona koko ngā ki a te koe, o tuku ai whie mārie ki a te koe, ea te nau tuku o kingoa i e whānau a Iseri, ea te whakamonu i a ki nau tolu. E tōku e Sihova ke uho no whofonga ki a te koe, o ne alo ofa ki a te koe. Ke hiki hake e Sihova ano whofonga ki a te koe, o tōku ai whie mārie ki a te koe. E te nau tūku hoku ingoa ki he whānau a Iseri, e te whakamonu i atu, a ki nau tōru. Nau whakakaukau peke whaiha tau ki Malangi. Koe hui whoke uhaha molofia. Ki hano o ki a tamai ma o whiwhine ke whai whakataha. Ka neongo ia. Tuku peke tuku whai na Malanga a pongpongi sa te. Ka whai pe tau lotu ka tau koloski te whai. Te whai ha tau lotu whakataha pui. Koe tāmai o eiki koe ni, pia mohono o whiwhine, kei tau lotu. O tua mafi la. Ko koe, koho mau o tua, fungani angalerika koho o awhio. O kuke awhio i loto tatauna. Ka wikai ke ai hame aia, e alo lilo ke he hanga i fofonga mai aho o awhio. Koe kuni walu, koe hauta eri ua aho o awhio. O kuke pūre ki he koi universi o ku mau ki ai. Pea kuke pūre koi ki he mea kotoa pe he māma ku mau ki ai. O kuke pūre ke whakamoui. Pea kuke pūre ki he mate. Tā koe mau nofo he māma ku mau ki ai. O ku wawanga ia ke hanga i fofonga mai aho o awhio. Tala mai koe tūha ke moe nofo hifo a o whini mai a ki ho mafi mawhina. Pea o kuri fusi ai e mou i ai kauanga hala. Ko ho taka whalu tō matau. O kua whio ai ho mau e ki ko sisu kalaisi. Whai ai ho no mō i hu. Ke whakamahino kia ki mau tōlu ko i kauanga hala. Pea ku whakapatonu mai he apostolo. O ku mau mate hoko aho pe. Pea toki whakamau opo mai ki tangata whatu same. Lolotonga pe mau whanonga. Ko mau ngangana o hange koe lo wakau. Ke whakamahino koe efu pe ki mau tolu he ao o awhio. E tamai mafi. Aho whakakoloa eni. Na e whakailonga i he whamiri. E ari ki he oseni o ta e iloa. Hala taha mau nisi ki ai. Hala atata ha mau kākunga ki ai. Ko hono whakahoko ona koe mea pe i aho o awhio.
Waka wheta I tātua kua ho maula maari e ilangi tau pot. Alo e mau. Aho maari e aho asio. Tāla hakai e vai he whaine aola ko whaine I loto I tāni tina. Whakatahataha ia ki mau tolu ke a ko whanongo lerei. Tapa e whao whenela. Mau whekarei ni ai. Whakatahataha ki mau tolu he ao mau I ai. Mea pe ku mau ongo I. Koe vai whai ati ko mau tau. O ku mau whakahehe ma te he taihila. Kai whakawhetai. O ku tō moana te honga I alo o whango mo fua. Ngahi ki mau tolu ke mau hoa tau. Moe maami o nia hoa whio. E ko hofolofola e ke mo maoni oni he ko maami oni. Mau lawe ai he au mahu ingan ke tamai mafi. Kai ki ai hame ai e ui. Ko e mau I he ni. Ko e hui ko e whaki ofa ko whai e loto langi. Whakakahoa. Kai whai whekau ko I ni aki no tau ono o fūru. Pea whakoloa. Ai fuahano mana mai tānu ofu mataha. Tahana ki ono noa moe ua taha koe walu taha. Pea koe whika. Whaka I tāni ki. Koe angero. Moe tangata moe he whine. Ke ngāwe malo he māmaku mau iai. Koe hae e fu. Kai ki a tāpua ki a e fu. Koe tāpua ki huktaha pe ia me loto I tāni. He koe uni malu. Koho asio. Koe whani teni o ku tape maari e me iai. Ai uni le rei kotoa pe he māmaku mau iai. Koe mau kore pea mau tolu ho tāpua ki. Koe na ho tāmai o e ki. Koe whaifeka o e nai siasio tonga. Kune au sia e tau onongo fulu. Koe mau kore a pāta mai. Koe tāna di mai. Koe tāna di mai. O hange ko wholofola. Alu talofi tāta te ho whare he te mate. Ta poki hake tangata e otu a lotu I o toi whakalaita tānima. Ka koe mau kore a mau tōta mai. Toi whakalahi mai hangahi a maari. Koe hui te. Koe whakapai atu whai he lotu maa mo maa ni oni. Ei kai whakangalo a moala. E moala koena. Koe ki ena. Koe tawataina. Koe whikai tawataina. Ka koe mau korete oua. Koe whakafoki te. Koe whakafoki te ki ati. Te koe mau koreta mai koe na ho kaunanga. I koe mālohi. Whakaketai talango fua ke ta o kuataha. Ia e kau kaunanga ku nau mau hoa. Koe whakaketai ke tawataina te. Kau ho kaunanga ngari ke hoko. Ka peni ama he lotu ma o maani o ni nau whakapaia he lotu. Kai ke toi aia mamatai koloa koe lotu pe. Ia koe mau kore a pāta mai. Ai tāpua ki. Whakaitani ki ae ku harai. Hataha he kui māma mau iai. Whakafonu aki si o na tumu aki. Kai whangalo e tina kai mahe toi ngai whanau. E tamai mafi. Aho a kongi na mono wholofola te wholofola te aho a whio. Ka whikai mua malo maulawe he aho ni whalau maari e pē. Ai whakawhanua. Kai umaa. Pretivi. Moe whanau aho wei. Malu pe aha tau I whanua. Whawhitai malu pe piso pe. Kai umaa e kau whaifi kau kutoa mau kau whakataha kau whine e kio e lotu. Tala ko pia mo fini mui au sia longo a fua o mau mana wa o mau tolu eni ku mau katoa ki whanongo le rei mau kore atu a pāta mai tifo ho lau maari e o tataki ai toeka o kolama a ho mau iai ai tuke kai mui mai ho mau lau maari e mea mau fia ai koe aho te fia ai mea kai au se he lot ai mai whakatata lotu me lo tola mina Kori koto e kai maaluhi ni kai mātoi hua whakalaisi koe alo kā koe e ho mau whaka mo ui.
Respai e ko si sukalaisi alofa tua ko tamai fi melang mari mani on to tapu mai alofa afio tu mami ya Apolos kai umamo ala moki magtoluni hono doa ogo pena hiri kai fai pe o tai mata amen. Con che cau passaggio no con il perché ho pure tutta quella lavoro ho canuto un po' mai caina foche fa cau che stavo di ma full dopo anche al domani fanno ma bene fa qui fanno che data qui e fa matare da qui tu vai mai tu vai mai al domani sa sto ma qui no forever Apolos mo tauka ta no ano fatua ola ma fale tu ma fa al toma e hele ma tauka Apolos e che no fo ele tauka la kai na tu ma fa ma ta pure tokta akura o tamu to no fa ma e a ko ke tu pa Leongo o ala tu ke fuma baka ke. Konahi a konaki konahi. O tutu ma kai kawani le hau ta fuma kui. Na kulele a moia. E sia su vai su ka mari da kui. Ke kai ke malo. Ai ka o lere mai ki heliga malere ma ba ke. O ilo neo o maulele ke ka fuma baka ke he kai ke ngalo tu panga neo o mautangata pe moal ka ngase tu ke te maman he kai ke ngalo ai ako o lele ki maufanga i ta o pulu ko fana o he no pe e frente le ka he ka ki ma to ta ya talange ki whanau, ta uno maulotu, i siasi, i tama se tonga. Haru ki lope me kaupure, paua ki whanau, ya talange ki whanau nebe. Koe tai te tahua i whanau o ki kai ke te whema ki te rea, ki tangu tu pe o sio kua. O wani te toa ngaue, ta oa te te waima. Aku mau keluar di mana lagi? Orang mau lagi. Kamu enak juga. Kau lepas semua ki, alu apa mana itu ya? Nah, lagi atau mau bagi hal itu mah. Kapal hebat ke hal, kisah rotu. Ya tu beri hal. Lele polo tu mengenai proklama. Saya kok ini. Kita mau. O fo malo wa te hau. O ko lai e Apolos, lai a ka te ka mo. Ka ta pa ki lai ko la ba ku ka. Ko ia e fa mari ko ni. Ka pau e lava ke malalo hale ko lava ke ka kule. Ka kule. Deva ke ka kule. Ka fa. Tu ko pe o so ni ka ta ki fu fas. Ka ka ki malana ko ko. Pa ina pi ko a honi e ko be a mai. O ko e fa mari ko ni. Ke ta mai. Ya Apolos saya, que hana foa ki no no ke ni ka mola ya. Ima mari ko ni o ko e Apolos ke ma ho o ri ka mai. Ko e ka pasa sa lo ya.
whaki ki e wataha. Hawa i a kainu o le oko alo whaki. Koe me masika raina. Ai kia i ke whaki, ai ki he ope whine koe ni i houa ku tau i ai. O utomoa mawhita, he o tua mafu mawhi. Tau lama haole rei kua ne whai. Toka maari e o ia ho, o ngā whatongia, o kamalaki whakahoko. O kou whatapu he ni ka ki maari ka mawhredi, pa whanau mo mopuna huai. He a whakapu, tangata egi kure o pahe whanua sene he o siati ka ngā. Tangata kui la maburu. A me moki whatapu ki a maia, ki tau kāna. O a te whatapu, i hawhai whikau. I kau whinei ki olon, sona te mo kurangi ko tō te mo mea mahe a komi. I ngā whatongia, i ofe whine komi. Wala, i puro, na. Akana ki e whake, ki e tau kai maki. O kumina e mua he tau hiko whake o tuan ki a mōni. Kai e mōre mōre, ka maho whare. O tōta e nā le whake o tau. Ka o whakata e a ki o tau. Ka whakamaro e te koe mua e hoa koni. Ua ngai ka koe ko tō rā le whake o tō e tau e no o whakata o tau ki a kumasiwa. Ka mō e tau no whoa. Kai makuru atu o tau fua ki whare. Ka wha. O le tōre te koe. Ka ngai taimi. Na ki te ringa koe. Ki nisi koe. Kau yang tu adalah hobi. Yang mana, kau kiri yang kau kan ada fuan di kau yang kau. Kalau faham yang kau ketuan kau tak lalu sampai kau. Jadi apa apa yang kau kau. Kalau fuan, kalau tahu. Kalau mana kau kiri yang tahu tanya. O whare te koe a honi. O whare te koe. Mālo.
o pamalan ko ke ka paswa sa doon kiai mamaya o kone ke kana mali ni lawa ke be tuai iman ka de pergi o mana ko be ko ko benda ni ko tau pure de ka ta ni ko bolo o pale ke ta pa no mo ni ta rai ni a ni ka ko rumah ya kone be ni kana ya ko ko be ya maka mungkin kita perlu menunjukkan o yang baik ala berpandangan dong di dalam malam kalau kita tak ada apa pas kita perlu menunjukkan itu kita apa
correte o mahuinga a vitu o mea mai manuia e o tui o wau o mea mai o viu e mau o mawata ale pe kona o tolu kona o kua whateia o mea mai i heni e mea mai i parei e lao i au heni pata lao kure e o ka kure la uro i o lao correte i tei e toma no imas o tui te marei e correte i tei Si vai volere,
o bihenya tokanga, o bihenya o sen, e au toi heni o whare hana. Koe maukore atu a pāta mai tama, koe ki mai mua e o whana. Ka ilo ai a ki mai whakawhanua, Tere TV, kai maa o kiri koe whana wa howe, e mau mamai ki maa tolu koe kai nana e whanua, o whape muka. Ke whakakau mai, a iri mua mālohi whakaikani ki, koe pi, koe toko he whanonga o whawhai taini. E ta mai maafi kai whanau e nā tolu pai e osia. Koe mau koe atu e tolu tāpua ki, whawhoki fuka, i nā kunga ki. Tō whiti a mua, a mā o e mokui, e whairu nā tōni mai ona, e a kai hamerenga, tūke maura mei nā tōni nā whaamai nā upa. Ori ko te kai māruhini, kai mātoru awha, ka laiske koe alo, ka koe a honga whara mōui. O ka tāka more more tau, pohe tāha te, tau lo tātua ke e tau lo tūko osi, ko wiri ka tau koros te whairan. Saya waktu malam tapi dulu ada motor ada polisi naik mungkin lebih supaya tahu boleh waktu itu bawa percaya ini biar di pilot jadi itu bukan biar main ada itu paling baik ini Final
ia polokalama ia o keke. O ilo pe kane mau pe ai patongia ko ia pe po ki pae ka pe ga tina. Ia fi ke le kwa tau mai ka kokore pe ko ko tu pe ka ko ma pe to ni ko fa fe pe ki na tolu ko ia ana to ki hu to mui mai mukata mo me amat ke ngai sia ko du ada. Ko ko le pe ki sei ta da mai pe ta pas. Alo. Kole mei pamare ko ini hai me na lama ni nai ko ko kala mai ni tete ko e fai ko ini amwala la ya fi ate ki ho apa anga o si ai ko le dina pa ya fi ko fa to ko wa ko na he ni ko fa to ni e fai ko tangu to pe ta mai fai ko ni ka te au to ka fa ho ko kai ki kan ko ilo ko tu anga o fai ko ni ane tina la fi ko topo me family masif family masif ana topo mai ai fai ko ni o topo ia na mire polo ka ko au ko si polo o fai ia o mo ko na sorry polo no foi fai with mahina tolu ki mui ko me apene fai o pe me ka ti au ka fa te ke hau ki he ke whakahoko por kalama. Lere mai ki api ke tatawa noa. Ko e maso e whae e hange he aho ni. Ko ilo. Mahu i ngā pita ke whakawai whana whatongi a neo mai masiwa. Ia neo mo tupu whakawha. Ka whae a kia whiti ki tama. Ia hon. Ko whae ha maari e koe ni ke tūko ia. Kane e tina, kono whātoko wā, ka te e whamire whai. E tuwe ka nā tōru, ka whae, ko hi ko te whakuia, e whako. Whakatuloan, moe awhio e tae ha mai iho tau loto nga.
tapu mo ki mama whawhanua, ka o māwhere ki ho e. Whakatapu atu ki Haamata Pule. Tapu mo e whake ka o pule ka he whanua, mo haataula e. Tala mo ka pui, ngahi lakanga o whakatapua, he kele e hi o loto. Whakatapu mawahe, ke whai te kau, Apolosi la yafi, ka o maa moala la yafi, o ki naua, ai aho whakakoloa moe. Ka atango e whine motu atu ani, ke whakakakato pe whatongia, o e whangawhae a moala la yafi. Ka ki mui au tau whawhetai ko tau peki o tua, i ene tau ki o kuwhai, i ene whakahoko, mo ene whinangalo lelei, i he aho whakakoloa koe. Wike uha lahi pa uriani, ka koe ahoni, tau mamamata. Ki he ngeia o tua, he aho whakakoloani. Ka kou whahate iai, ai whai te kau, Apolosi la yafi ka o māmoa, ke nā lau mai ki heni, ke whai whakalangi o ke ke, te tō whakahoko hoko whakalia. Mālo. Kopi mola. Kau plus ni, plus. Kau tak lagi ya. Mole hen ki tā me awha mole mole. Mole hen ki tā me awha mole mole ki tā mai ai iwa birthday, ki tā wangi iwa e birthday o whai te kau, e tā tō at ka moala lai a mālo. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Apolosi. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Apolosi. Happy long life to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Moala. Happy birthday to you. Happy long life to you. Happy long life to you. Happy long life, dear Moala. Happy long life to you. Habibi! Habibi!
Sali ramai ini, dok ini, dia bagi kau ke arus tahun roh,
Salvador. Hey, fucking receiver, boy. Hello, Mark. There's a great day. Aquí una cosa ya, Gracias. So on each side. Sister split. Wait, that's good. Thank you.
Bora, faz, cousin. Thank you, Charles. Happy birthday. Wait. No. Go to the phone. Go to the phone. Go to the phone and look at the camera. Yes, stand. Yeah. Okay. Okay, turn around. Look at the camera. Thank you. Come on, baby. Malo, thôi tao cũng phải quay. Malo. Tolong demi aku iki ma tolo no kotoame na hoko atu ai vai fatonia ai whakawhae a moala lai a hiki ako. Mui ako ke whakahoho atu pē ai ki kaunanga o whakahoha a mea mo uhinga e ku asi i hao whanga. Ko kuhingoa ko hulika so o tanga o nukunua pea ko e ku pihinga ki whae a moala lai a hiki. Ko e tamai e ne whae o siri ia, o lahi ia ka vai whamole mole, i whae e kutamai. Kana e o mai pehe o mātua e tangata e ki, o ohi, ke tō whiwhine ki ai e tamai, ka o mātua o ke te, na e ka iana o te. Pea, i he maroro ai e whae ane hina, na e loto pe ke o mai te ki mauto, ke mau whaho me ia. Pene o, na hoko e whae koe,
Koe me hitaka ke te hikoto. Kana he te roto maulalo be. Ke mau whalangi langi i hono. Ta ko hinga e tu he ahoni. Kai kai ngata pe i he whae ia ne tina. Ka routoi ta kai whara whoki ki hara tutonga. Kia whiri moe hara. Pea koe ka inga pe moia. Koe ho e ki. Ka o maa e whai whikara. Pea koe mea ko asia e ahoni. Ko whakato maa. Whakamore more pe. Tuku pe ke uhi sani tungua. He koe o whewhine. Whakalangilango e ahoni. Ko he whanau tama. Isa. Ko tama tu he whae. Pea tuku pe ke ulau kau. E nai whiri e whai whikau. Ki ho mau whamili. Ko uhi. I loa pe ho mau whamili e mea pe ua. Ko lotu pe moi ofa. Ko whalangilangi e aho koe ni. Koe keke uluaki. O kuhiki aki ia. Ai whihu whatuwha. Pea mohono whangaki i whakananiri. Pea mohono pulu pulu. Mohono sila. Pea mohono umu. O kuloto lelei ai whamili koeni. Ke whakalangi a kia a otua. Pea o fuaki kotoa ia mo e mauloto whakawheta. Ma e whai whekau pule vahe whanua a Australia. Whai whekau, toketa, a puila, la mulo. Koe keke hoko. Whatever ke. Faz! Koe keke whai aho ia. Ta ua taha. O moala na iaku. Pea o puhiki a kia ai ki whatuwha. Pea moe nofo aha o moala na iaku. Kai o maa tuku aha o ene keke. Pea o puhiki kotoa ia. Waki aki ko maulo tō kotoa, mai mau o wha. Ma ai me hiki taha o moala lai aki. Ko manu siu tongia. Pea koia e tauni pe ia moala. Ka
toku whakakakata o whakakia ia manusi. Koe keke hoko, koe keke birthday, koe keke amo ia e whai whekau, Apolos Milayaki. O kuhiri akia e whatuwha, Bueno ko anga o fai whekau, Apolos Milayaki e amoni, ka e umaa no umu. Te au koa ki kotoa ia, ma ai me hiki tanga lo uloa, o i laisane mo mota. Keke hono hoko, o kuhiki akia e kie tonga, te amono ngāni pulu whananiri, ono sila, ka au maa e me umu. Te amwhakia maa e ho eiki, hala tukutonga, i sione whakuko. Keke hoko, o kuhiki akia e kie tonga, ono ngāni pulu, ono sila, te au maa no umu, te amwhakia, maa e ho eiki, te letiri. Keke hono hoko, o kuhiki akia ai bulubulu, ka maa no sila, koe umu. Te amoi kie tonga, te amwhakia mai tamu ka ahana i hei siasi, mai te kao, mai a kolao. Keke hoko, o kuhiki akia e kie tonga, ka maa no bulubulu, ono sila, ka au maa e umu,
Ya kuake mai fai te kau, te tali si ake kukono. Para lang-langit pagkaosi. Oe, niya ofay ang moala laya. Oe, dientongan. Molong bulu-bulu. Kalma sila. Dan kuatnya mau eksersiasi. Odini kolota nao. Boleh atin kabang na yan ito patongiya igay taong mabubagay yahon boleh be foto-foto be ang dito wala lalay patongiya kaya boleh kabang silo lagi ako kahapon. Kung pwede kami siya Christmasi. Kung pamanaki, di ba ako mamanakuha. Kaya ito kifagagagato ako. Kung trono niyo. O palagyan kaya ko ay magkalamuno. Kaya ko mati. Inagagaw mo ko ay hindi ay ikaw. Infro maama. Ia maman tu, lele malam tu apa? Oleh beliau pasal kado ini tongia sama oleh beliau bukan beliau dapur lama, pada ini DJ ini di halaman pasti dari dalam. Ebe fast fikan lima, oleh mai uang betul tidak ada lagi. Mungkin kau yang mai fast fikan lima. Kau dari DJ, ini rumah pas, oleh Oscar Pasco yang di bawah Boneva area. Oleh kafe ya Freddy, jadi saya mai bawah area, oleh Patomia, Pae, dan Patomia, Pae, ayah ke Kole le maka iman paya ke maho koi area kita pagi koi sama terus ya koi DJ tu mai pasti osi pamare ya tadi tu orang pamare baginya ya friendly dan pengomong ada yang sangat detail.
Kape mwe Oloma mafia tawo oloma. Kape mwe kebe tupo ayolu. Amyo panore. Kape ya mabu. Pamanua. Di pana mwe mabuna wiki kapia dato di Simakota lo mandine mwana ma merakude kapia narai katopure kwa utorea kuya Lalu, tema berita. Pertama kian dia, saya ingin tahu Apolos di layak. Tema orang begini, mual layak. Menawai merupakan hari dalam apa korban. Kapan punya orang famili, kadang presesi, kalau pada pun punya nanya betul, kalau balon ini balon pada koi, ini yang lalu, kerana kaya tiap pada dua, kaya mau koi, kaya mari koi. Dikatakan oleh Patomia, dia pada tahun di program koi, dia koi dari Papua, baik, dia koi kau apa bagi kau, dia ni doa orang kaya mana, para penduduk mengudapu. Saya mahu panah mengapunau, kerana itu tahu usia ibu. Ibu ini bawa kue, dia kue untuk mahu kue pasal untuk mahu kue dua mak. Angin kue lalu beli, untuk panamua. Ia apa keluar kue? Ia apa yang dua? Kalau kau yang berkeluar kau ini perlu tua tangata, jangan kau yang orang tua. Kalau orang pelajar orang tua, kalau kau yang mari biar betul. Ya kalau usia yang berkeluar kau ini mana biasa, kau ini ada kapinya, yang kau yang orang yang tua. Dari mana ini? Biar imam ini biar bawaan, orang tu ni tahu untuk boleh, kata main ini tu dia berapa kali bawa biar boleh. Ia mal boleh pakai. Ya boleh. Orang tahu untuk imam kantor pada amai ia pakai dia boleh. Kalau ini yang boros, aku pakai kau boros. Ya pakai. Kalau ini malam, pakai mentau yang tua. Pagkulang kita may wiki, kayo siro begini, kau yang purmano, kau yang purmata, kau dalam upua, mual, opa yang tua pergi ngantai begini, nopo dalam upua, yang baru yang umadua, ya boleh lihat pakai ini, kalau yang purmano ini.
poha koto ko ki fiama ni tamai ko poha wale ko maha no i pai o ye moa ko ya holi ko ya de fiume mo me apa ya de ko de mi o pami no pai ko de ai ko lua me a holi ni bai ya kama ya ge ko ile ko ya ki me na pai ko kama tu ko pai ko ya mo dia a mo ko dia mai begini ko ni imam ni takai palan dia harus utama dan apa ini pada kiai biye to pulang tokam kawan ko na takai palan di ko ini ada kalau wapanua ama ko sima ko ka yang terus kami demi apa mengenai patonia kia polua mai rotu family ya pakat kalau usia apa kalau poin apa dia jadi mantul family baik wan pada hari yang membangun pembangunan imam sama kainahan budongan ya tokoh bagi ini montuai pihak ikai ho oku wakai okol pembangunan upangan pembangunan hari ini mai musisu supaya bertabuh keluar oyo ya Bukan aku ini apa yang aku berpakaian ini, ia tua, kalau yang ini opa, yang ini tahu, baik ini tahu ini, aku baik tahu, dalam bentuai, yang mau yang apa kalau ini, pada orang ini, pada begini nama yang tua, kah, itu nama, kau ini apa? Pai de tua pe mo para la revele wa malang kawan saya mau pakai review tentang ya oleh pega mana soal kuliah di bagi baik ramai Aku dia tapi orang tak ramai, video yang selama dia aku ini. Dapat tu jadi dalam guna aku ini. Dapat yang kalau bukan pembantu. Dapat sampai sampai tak baru untuk dapat difahu dapat ini untuk Malaya ini kata ini terus saya berkata kepada diri
Sahabat ini yang hari-hari dapat soal mulai nanti semua bersama dapat kedua ini Boleh setapan betul. Karena tahu baik itu memakai. Itu yang baik. Kata Tuhan, karena apa itu apa ini. Karena begini, yang lain. Kalau berhenti pun, kalau hidup lagi, lepas hari ada Allah yang boleh. Jadi, kalau kita dapat dan kita lagi, popo atau dia di kebatalan. Kalau kita itu lagi berdoa, kalau mahal, berdoa berdoa pun, pun Belum kaya itu, tangan di rumah, tangan bumi ada. Kita kaya problem pemahaman lain, itu kita hidup. Ya usia doa yang semua, pemahaman. Jadi kami itu yang pasti, kita itu tua guru, kita tahu. Ang natin family beneficiary dahil ang family ako pala ko ifayay ka ifayay mo ifayay ka din pwede ay mapiging ang kamatos ko Semua kita berhariwa dalam puluh Dari hamu tanah dari mufala Kau kehina Yang terlahi Untuk hawa Untuk hawa boleh Berakhir mampu Keluar Sayos Fangko Walahi ay Fangko Saya kaplos dan kuya Ikaw biasa Diyos Fangko Ikaw ay Fangko ay tuwigil Ikaw ay Fano Ay Fano Fangko may Afay Tại bà phong ngay bây giờ thì ngoài là bà phong ngay thì phong lại phải chơi cầu cũng sao thì không phải như vậy bây giờ để kia bây giờ sai đôi không phải như vậy bà phong ngay là thì ngoài thì phần nào ăn tạp có ăn ngay là mà Tiếng nói cùng ngao là gì? Cổi cùi là hoa thì sôi phàm cổ có cái ngôi tổ tôn mù Để trong cái hát này bao là phốn hoa cùi sẽ bị phốn hoa cổi đi Có tổ cứu là hình hoa cổi kì mang nhà thế nào Hình hoa cổi ta bù này mà na coi phải cái cao cổi đi Để tụi mù ai lưu lên mộttua cổi đi Không biết là cái gì Kuya na Imam Tuung Kumari Namawa ko sa matawatay na O sa ay kuya kumakayan Pagkupaya tayo mo Imam Tuung Ang mga kaibigan Wabi ang wisbiyan Kaya so daw ang kayo mo yan
família da mulher, a mulher que trabalha com a mulher que se assoma. Que não vai ter como o tahu bisa assoma kau benar. Oh ya, untuk pun ini apa yang kemarin di mulai itu bertunga. Supaya boleh apa kita pakai approach jadi kerjaan. Jadi apa itu? Jadi antara akhirnya approach boleh maka ano ate kung anong konseptual na siya. Para pwede tumalayan ito buwan tubuan yun. Kasi dahil katakas yan kung magtapak siya na paano pa ito. O yan. Kukulit ang muli o pagkatuwa. Kami tayo magtapak. Cái gì rồi một xí này là gì, nhiều xí này là đâu, ta tụi mình ngồi ăn cùng ta, cùng ta một cái đó xí, người ta, con cái này thì cũng cái ba ngoài, ô anh đừng qua cái bài gì mà cũng cái bài này là tôi tuổi, ta ngồi ăn, cùng tụ, tôi theo cái gì đấy, tôi nói là bài, rồi cũng cái bài gì thì là bài đó, xí. Untuk mandek ya ini, tentu kuat. Oh yang kalau kita ini hanya betul, belum, orang nanti yang tahu ini ya faham ini. Kalau kita nanti sudah nak tahu, kalau awal itu ada diskusi, kalau kita malu ke hawa, ini, kalau kita malu upaya. Thì qua tuổi các cô tôi là người phải chịu làm tôi các bạn là người Christian đều phải đi về quê đi thì cái áo này cái cái vùng của hai ông các bạn người ta áo vô cùng đây thì áo này của tu nên nói thì tu hoa cái ta qua là của tua family coi thì bos saya bukan, tapi Argentina, ini Oppo Five, wah, Fafitai aku ini Fafitai ay, ang tuloy may kamu ini, aku ini kalau kedua, Fafitai ay atau anak kabuatan. Kupere ko ako finali diyan Europe ay wala ka po rin padaan kung ako ay buong tuman-tunan ito ay marami kaya tahingan sa siya lima. Ayah, pues pagkain niya lima, kaya kilama ay bantu namin ang kano, nalama ang unang rumah. Ayah, pues kamata ko ay uforma ay magpulang pangkakakong. Ang kamata ito ko ay magpulang. Sabitan ko niya ang ulit, umaluwi ang kailangan. Upay nila ay ang puna. Tayo ka kung ito tapatong ka, o tapapuna. Kung
mai ke tai o siu o mau. Tai koi ulawa sang kiuni o puna me va ke va. Ke ho mai ke mo tai o siu ma fuauta. Ulawa man puna koni e kumi hale me to bon. Ke ho mai ke tai e sintaka. Ke tai koi Ukula o puna mama awat mana guna. Depois tanto para os chilenos, o povo que se anuan, o puna o mama awat fazendo a mafua. Vean aí ai tola o Time ko na toa lo maki. Ako sila ang pangfuro. Ihang inoa. Away ko ito patigin. Tuwagi-wagi din. Tuwagi-wagi. Tulong yan. Ante rin ito yung makatao. Kulang ito. Ang foi um pé para fogo mais. Mas não me não para que mais uma vez o dia. E bem que vai acabar e vai foi aí tá. Depois já fico bem. Tuan yang nós. Pula foi um pé. Mau ficar com asmai. Asmai kembali atau mata. Kembali ini. Ma aku ngai loa, orang bawa loa, ngan fai ngan kali, kali boleh juta ya. Oh siapa ini? Tuan yang mungkin ada ini. Tuan, kau pernah yang kali ini? Di bawah yang tidak mesti. Bukan berfaham mana. Tadi telefon mai. Kita mesti tahu ada ini. Telefon mai di pagi konversasi. Yang perhai semua biaya untuk kita. Hôm nay thì phải hôm nay có cô gì người đi có pha đặt tôi làm cái anh nghe cô tên thì tôi ai ao tôi xin cái phong mai lại rồi tôi về ai để ai nó phải family để ai nó phải gia đình để cái công an mà ai nó có cái rồi phải lo mà rồi thì vào state và hoàn ya câu mai aquí por favor poin desde uma histórica de Piconia vai tolu desde ni mata mofi ba ki ai moto o ai fa mi ke poto o ai ke lau ke poto apa sih yang saya bawa? Ya, ini kopi. Oh ya, kita menunggu apa seperti koi, tapi kasih tahu. Lagi deh, telepon aku ini. Ovan seperti koi, kita pun kasih tahu betul. Jadi politik
laki fahu kami oleh kita kami polisi kami mengambil dia apa ketahuan. Saya boleh tahu pasal sudah doa dia Maya di Korea dan Kota oleh famili kamai. Ukore pei famali ini ukatoka adupe na kolo ko na duhumai ata peke pile apa te mobe ama ki lotoki ata peke la te hopoi. Pape tau pure. Tokita akuila laburo. Kore peke fai ati famaite pemeite e taino ke me ai heni ka pefo ki ya freti vi ka pefo ki man. Ka tu ke fa ki fameite e moala ula ki heni. Ka ko kore pede ki na tolu ko wana mai talua ko kore peke ta hoko mai. Ko ne pede ai po kala ko moala ko mai. Fa mari ko ni e tu ku ia ki moala. Kore ke ufanga te whatat ko whake memani. Ate ke hawai ki. Koe ki taimi koe ni koe ki. Kaya mali koe ni ke tau tuku ya mai taimi birthday. Ke moala ya ke whai a whameite. Ea koe ni. Koe te kai ka moala. Kore aki e lomoa. Tae ni ko momota. E ke mea mai mua o hui ame. E te kai ka moala. Yeah.
Kai ko kore te hene tanya te kei, ka moala kai awhi, ke ne mea mai i moani, ka rara ke mahoko mai. Ko whamarata tu pēr ki tau tolu ko wahana ngahi pameite, ki tālunga, ke lawa ke tau hoko mai ai te. I he ngai ko kalama ko ino pē, anga pēna kore te nai, ki tau tolu te ki tau toki tō mui mai, o mea mai a tā pē pē pire, ke lawa ke mahane to kore, tai tai resi mōtō. Sai i o mahu inga hoku o mea mai, o hi o tuunga o koe ki whamiri koe te tina ka te toka o saina. O kōma kia te au o mea mai. Pēr hoki hoi ki unari hei, ka wānu ki tau koe. Ka māta koe te kau o tō pēr kui hei, o nā mai hoa o whanga e sa stronga hoi ki. Ka mai koe whai. Tangon ko sio, mai aho mo uani, mai aho whai na taka te hana tamu fō. Ka tūko ngai mea ko tō pēta mo mea mai. Whawanga ni, whaamiri sio. O kore pēta moala, moala mea mai. O ino, pauinga mo ieni. O kore pēta eni, ina heine me tei mea mai, ka rawa ke whahopa te pōkalama. Hange koe mea ko te ai, ka whata, ke hei, wāhani taruma pakei ke tau tōko mai. E whaina maari koe ni, e tōku ia i he tatoro koe, te taruma tōko. Kore ke ukana ngai tāna tako toa pēku o sa ahoma te piku ka e tāmoi. Mo toa mo ni ke whāro ko te mau ni hui tālunga. O mu kore te kai te whāro ko kore tēne. Whāmo puna ko toa pēr lupe mo te rita toa i otonga. Ka hei mo kātaka ki loto kai tāta o pasi ke whāro ko tālunga ni ngā. E moala ko taha mea te māma. Ke tuate ki whaunga hino a hoko tala mo kua te o mātua ke le hina mo. Koane a honi koe. Mea oka e whāno o kuna o lupe ka mo te luta no i oto hako tona e ka hafi ni mangi au. O ku kuate e pia ke moala ke mo ni ka e te kaya te ngatatia. Ko ia pe malo. Kadaki i te kama ki te kate pila e lale. Malo e Mo whamala, ko hi, aruma koe te rawe hoko, ko kore pe hange koe,
Mera pole kai ka kwa hata kwa hande. Alunga kwa beki pole kai ko amatari ko DJ ko fasi para sa iba mali ko ni tukuya ya pinawakaw ko bi ko ka ma siasi awon.
te whamalo, ngā koe taina lotu, koe sesto o heiki. Ngā koe whatongia, ka peke peku koaki, ka tala mou, hanga mene lawe ki ai, a whina o hakalo. Kau pore, watu ai o whalahi, ka uhi, ka lawa ki tape kukuaka peke ka ngā lotu. Sai ko mepe ku ki kore ki ai, hange koe pia koe nā o whalawe, ka ui ai pia tamu, wahande alunga, hamaite, lawa ke hoko mai ai peke. O whamanata tu pe, ki tau koro koro, teke mo pāke to oni, o rea mai pe, o pe. Sai ka mai kani, tau hoa. Ola pe mo ilo kai, hoko te ki tau ma. Koe, moana, peke ame erele. Whakahonga ian, o whawhai, maantu. Kufua dai na hauki mai ka sege. Tani o pe na ki sai pe ko hi ko fae mo tanai. Kamponga. Ram ke mau se tu wala ni. Wala ni ko ka ko e ama. Koe ki fa nau pe e nau fae pe ni fa mai. Ke ya merele koe ki mea ofa Christmas be ke ku mea kau Christmas. Koe ofa lahi ka koe peke tai ke kumi hahoa ka olewa peke mau mau. Koe mau mau be te utok whakahoko atu iyo ke kumi hahoa. Koe ongo ki kaunanga tau olunga o Selomite o Feina Melan Ulufonua, pia mo Pauline Ulufonua, ni Lofanga, mo Mango, ka koe na whae, ni Holopeka, maka hongo wano. Koe ahoni foki o ku whalangilangi a Holopeka. Pia o ku Holopeka foki ko olumua haapai, e koe foki hala lahi i pangai, koe hala Holopeka. Koe hala pangai, hala Holopeka. Pea koe taulunga e ahoni ke whakamite pe whakawhiawhia e a moala he ahoni. Koe haapai ko toape. E o ku koe kui maha koe hau mi hawhe ka mo matu o ua. I kai ngā o fuki o whaara malahi o te fuki i haa tutoka. E ko whaara pe i. Ko whalahi au hira te motom. Koe ki he apa te moa te o whena mo Pauline kāre ka alo. Mau bela DJ, tau pao mai. Alo. Oh
Sekolah kita tahu macam mana Malo, saya gue tahu nggak hokoin, aku gaduh, malo. Kalau tegel, bukan tu nanti. Kita tahu cuma emang sini aku waktu mau lagi saya juga kayak sekolah itu. Kau kita saya tahu. Waktu emang sini aku los. Saya tahu. Kau ya kau offline. Kita kau tapi hanya kau. Untuk saya aku tua offline.
Imam kama fara tuana kataki tiche ta ma fasi maro
Malo. Saya go kole pe o nga kole aspe programa mai ni, mai ki ni angi ka sei. O kole pe na tolo ko wa na ngahi alunga o kole pe ke me mai o ko mai pe. Ai pe me na pamana di ai. Ala ke pe ai ho fasi, ke ha le ma ke ni ha ka sai ma mari ko ni e tu ku ya sei. Kata kuatu ke o tua pasio yo tau lo tonga. Ke bobole ke ufa ngatu ke ngai kata ko so aki. Kata mo ke pa ko ke pandemia ko ni. Ko foto ya ni ke ngama ke dia tamai ko ni. Tola ya mo to ke mo iro imaya. Ko ke mo to ko atu. Pues tamai ko levita branduli. Ko le fae, ko mahama, ko merine mola pau. Ko mahama ko ni ko na lanta e pana ku ye tamai atosi. Ka ko e kitane ka uma fai mo ape ke kui ko ni ko merine mola pau si. Apola si ko ke ame ma. Ko fie pe o he family. My offer ki fai toka. Mother, wish you a happy birthday for today. Lukia sends his love. God bless with everything you do. Apos, ko kole atu ke mea mai moa hui e tek o emelini me ala pau pe pane ta hafe. Na au atu e teko e motino me whanau. Ko kole atu moiaki ke hau hui e tek o emelini o atu ka apolos kata. Mole ange au ka pau hala e tala whatongia. Koe male pe e whanau. Tua whatu malo. Malu mo mea i te koe. Kapa pe te wala. Tuku mai te koe ngā kapatau mai na misi koe ni. Kene ki heku e kapati ale tahende koe ni. Mo lewa ko hau whi male ki hau ala. Ka kai ki hau ko fua e taha ko ilo i pe o ngai taha malo a pita.
Marolele. Katapu peke he whaithekau. Te maho weiki. Oku I he Hawaii. Katapu ke kau whaithekau o te tope. Koi kau maurakana o te tope siasi. Kai ata ke peha ki porkalama e whaamiri koni. Kopi ngoa ko lusiare kakaka. Dia koi Hawaii ko takoni o misia te aroni. Dia ku kai peke tue pai haka ko peke maonga yo. Pai haka e peke whaamiri. Ka ko sio ke ai ko happy birthday at kia kapolosi te amo. Moala e ahon katawan e peke tawa kiki moa e o tuata e tito na koi moala e ka pe whadah mante pare taha ki o moala. Koi ki whakamungia koi ni, koi whakaki mogo puta, na whakaki whamei te ka moala e ahon, te a koi ahoni, o ki kai ke te maa whanga. Koi ahoni, o ko hapai au. Hapai te au ia mo hateiho. Te ko kaua mo re tina e ahoni. Koi taha ko tane me mako walu. Koi otu motu kato I hapai, ko talunga I te mo mau a hapai. Te a koi iau ki mahanga koi ni. O kono hingoa ko ritea lose o where mea, lose o where anea, ko e kukui ia. Ko e whahingoa e mo ki mohopuna koe ni kiari, mo e totako mele. Pea ko e mau ki taurunga koe ni moala kataki o pekeha. Me e mao ko hape ki momo e mao ke alo puma kau kapainu. O whalahi ka te koe mo happy birthday. Malo. Malolele, you're learning to Tahiti. Sorry, I don't speak Tongan. But we're from the island of Tahiti, and this is for us, and let's get the Korean on the tour. Thank you for the blessings that we're here to be able to celebrate Dad and Wallace's birthday. So I just want to introduce my daughter, Mashike. She's going to do a fun number, so we need some of the boys. Thank you. God bless. Thank you. No, it's good to see you there. Saya mai kerja phone pas mai ko tu. Di sini, bawa kami perlu menopoli kali ko baka bali ami ke dalam oleh banyak orang. Come on, boys. Right.
Ora ke tau pas-pasi katoa i he ulama ka thank you wala visita ko tau pamalo lang i ko peke o poka te programa ange te me na ula me ka de nai a wahata na ke ki me mai ko pore ki me mai te pide ata pe ai de lama ko ko atu e ka pure ka be ko ki wedi pa mo ma pore pe ke hopa pe to pa me ke Tama he a honi mahu inga, e kainga, o whamia, o hi o tau ofefine, o moala, i he. Moala lai api, o inga api to ko hiko no pepe, i kau maa ko ka apros lai aki, o le tau o moala. Na e lea i ki o pehe, mahu inga nge lau maari e taha i mamani kotoa. O tangotu whakaukau, pe au sio, o fe fine ko e ni o pune pe. Pe au sio ke family tamai family fa e. Ne tina la ka pehe ke apros la. Tau heli pe hai ka rea e ki. Ka pau te kafe ko fali pa te feto ko e lalo ka to ka wa stop. Family ko ni to DJ. Ola mali fa nau ka me tangata ka be ko ka sigone ka ma ko junior ka pe to na boys. Malo. DJ. Siwa tafa mua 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 mua
koki e kaupule o e whanau e ni matongu pōre ni hange e kamera. O whāwheta wei whine, e mō mea mai. Voice. Sai, o tui mahalo whaampe ai whanau o ka mai te whine a polosi e me o ne ti nāki e o kalama. Pai mari koe ni, o kuia, o ka mai te whine. Ije?
Malo apido, te maha tau palapa siye, o tu te lawa ko mai boys, lawa ko tu ko maana te wala, ko tu au ko ko te dia, te lang ko ko te. Kami banding dua DJ, kami berperang, punya kata yang paling pertama, kalau main banding dengan awal dari awal proses. Jadi pada mau DJ. Now qualify night or the attack figure over key figure how or for fast you go near the head. I'm sure you will come to put any way from the party the head when you find out who came up with DJ, do my fast. Do my fast. Let
Pato e pamaro e ke lava e dui ane ko mea bana lava e ko kau pure nai nai ke fa amu be e tau ka to mai ki hen ma hoku ane ko mea fa amu ke kau pure to ka a kuila la bulu a fa e ko ki ho e ki va pa ka pe ko predwi ka pe ko ke motor pe ka kau e pihe ka ngai hoa ka toa pena whae mai ka mai bumbe ka mai te whanau. Kore ka pismas ke DJ, e ka whasi re re, ka lango na whaho, ka lango ta heni. Ta heni whoki, o Apolos, ea, ke lango ki heni. Kore whamari ko ni, tuku e ka Apolos e atu. Whamalo wa vitu. Ngai whatongia, mo whahau whatongia ko whai he pi sope. Utau langi ia, ka ko kamutu, ka ko moi ko mamate ia, ka pau ko mamate ia, ko tau tuku mai. Si whewhea i mea mai ka ho eki, au mai pule o vai whotu ape ki mo tolu, ka inga ofa ko toa pe. Ko pe, ki whangata ki kau wheu, na wale pe, kau aro hao sa pati. Koe tū koe o whae lea koe ni o kai ke utoe, koe ngahi whakatapu e ko kose o noa whaki. Te whanau pēr ki he pointe e kurea koe ku whamaro. O kua te whamaro heni, ke whaethi, au maa ki mami, koe whanau, koe whamopuna a hoeki. Mo lawa mai a koe ni, ko hange ko maa whana noa i pē, e mutua tua koe ni ka maasi o te ofifine. A pe fo ke whamaro ke pura vai whanua. Toke tā a kuila la bolo. Ka umai tahi pa ngā pe mo ngāwe mahui ngā kua whea. A te whamaro heni. E whinau ka umā mea li ka museni lewa. Ka umā fo ke hoeki. O te li. Pe mo i kāinga ofa kotokotoa pe. Kai ke ulawa ki whamatara hamu ngā hingoa. Whamaro te tiki mo tō maro ho mo mea mai ahau. Ko ilo pēna ea e ngai whatongia, na e mahui ngā ngeia i aha koe ni. Ka ko mou tūku ia, ka mo mea mai, ko i ngā o whiwhine koe ni. O whamaro koe ni uwhai, te ame he takea re hoko lau maari e. Ai o wharahi te tiki mo tōru, maro ho mo mea mai. Solo te mo vurangi, au sia e fua ho tau mana wā. A pē fōki, nea wai heni a toke tā risi atu whanua. Ka ko whawhawhonga e pe hono hoa. Ko e ma toke tā ane o ngāo e pe Australian. Ko whamaro atu ki maua. Pea ko te hauko pe koe whaiwhikau ia o sasila hei. Ko whamaro atu homo mea mahi aha koni. Atu whamaro ke DJ, maro a pito. Ke mo ki mo tōru ko toa pe kau whai tā. O mo mea mahi aha koni ko i ngā ko whatongia o hau ni. O whalaheka te mo tōru tāne pe. Ia tau mau. Halotu, whanu kresia e aha pongpongina. Ko o whalahea ka timo tōru, ngata rea kau tatau atu, mālo. Tai kore te kau paswasi katoa ka Apolosi le afi, o hi ka tahaia, ka ngata miai, me hoko no birthday, ka wana noa, pati o whalahea te koe na oa, ka hoko te na hana, ke me kume hoko ka te kau, ka me ko kiki, me whine, ka moala, ai ati me hene. Ko kore pe, ke tau paspas katoa ki nau tolu koe, na nau ihi kitchen, ko hina nau ngahi na tokani. Ko tui, neonga ngai mea katoa, a whakawho pa te tire, wha malo, ko hi, ko ngai mea tokani. Tōku pe te whaosi o sea te pokalama, ko te whaosi e pehen. Mahu e ngaha wau mea mai. U oko ko te au maplosi. Ka te re tina ko mea mai. Ka ngaha mea. E oka te ofa. Mo lawa mo mea mai ai. O mo whanau. Ke tau whamooni. Ke tau witness. Ko hui ka whiwhine ko ni ko moala. Ko te ka kusi. Kore te whanga whakahok whaosia te ki pokalama ko ni o peheni. E ka inga. E te pire ko ni. Me te pire koe. Te pire ko hoko mai ma te pire pāko ia. Ma hoko mai e ina ma cross. Pāti ke tō, ke ne, tō pē, a mea ki whina. Anu moia, o ke rere he hara ki mama.
tuku, ai kina ki kai, tu ke ke kini pa ora hui ki, ya, kalau ke kini ko ni ngalo ko ni pa, ko pa ke ni hai, ko kore pe ni seifi, behen, kapau ki mama honere, mo i pe ki ni akitu, kapau ni lo ko sai ka ko. Os que matou mais em minha cai, a que foi no mar. O até o falar que tem motor, o famana tu peh na hon, to komiti, na ikini to mahaki, to tokanga. Dai que ficar por aí. Fefe tu uma cuidai, vai ficar o ia pecar no tu. Vamos pe a hon. Então tu kuat. O mai ta whanau, o kanga pito moalu, mahalo po siyo ko lai pito amo puna ko heni, katang pito ni kau po. Tuko tama Ko heni, mai ni ta whanau na ingat, pagi di mea pio ko, ai mahalo maulala mon, to blana, wana. Kone DJ, tai mana fasi, tai lava ke wahau ko ai pe, o hange ko mea kone whaamu kai tina maplosi, kapau to ngai mea tu ke fi mau i te biri kai ke fa mau ia ni tina ate mea mo pas malo kise ta mai ta wi fasi malo na tolu ko bi he mai ta tolu malo